Aga nüüd on niimoodi, et lubasime ju natukene teid meeles ka pidada selle eest, kui te olete vastanud küsimustikule. Nii. Ja, teeme nii. Nii. Ma lukesin kokku, et siin on tulnud 57 lehte vähemasti tagasi. Ja põgusel valates ilmnes, et paljud teist tegelikult on nii-öelda vastanud ikkagi väga põhjalikult nendele küsimustele, nii et paite täiesti tähele nii vahvalt siin hommikul neid esitusi. Aga selleks, et seda meeles pidada teie panust, on Microsoft pannud välja kaks väikest auhinda. Üks nendest on veebikaamera. Täiesti päris, nii et ma loodan, et te seda tarvitate koos Skype'iga näiteks. Ja teine asi on klikker. Kes teab, mis on klikker? Käsi ülesse. Slaidi vahetaja, no väga lihtne on ju. Paned arvuti külge, saate mööda klassiruumi ringi hüpata ja samal ajal enda slaidi näidata, muuta, mis tahes teha. Hea mugav asi. Nii. Paul, ole ja tule appi mulle. Jep, nii. Nüüd silmad kinni, vaata sinnapoole ja otsisid üks paberike välja. Täiesti erapooletu. Oota, nüüd paperid lähe teist ära vist. No siis peabki. Okei, võtame näiteks selle. See tundub õige olevat. Nii, vaatame, kui nimi ka peal on. VP on kirjas lihtsalt siin. Kes tunnistab enda omaks? On, jah. Aga hea, Valdek. Ole hea, tule siia poole. Nii. Nii, jah. Palju õnne. Palju õnne sulle. Ole hea. Aga meil on üks asi veel. Nii et ole hea, teist korda veel. Ma pöörun selle teist pidi ja siis ei võiks midagi näha. Ma loodan, kas see Valdek on nüüd võidab jälle või? Vaatame kohe. Nii, okei. Siin on üks selline. See on keegi teine. Taivo. Ma arvan, et see on Toivo Troifeld. Toivo Troifeld, avandust. Jah. Minu pool ka. Ma loodan, et need lähevad kohe aktiivsesse kasutusse vähemasti, et saate põnevalt endale leida.